Хакасияда шоулар асхыс базы тастып аймақтарында шутып шағы. Олар анында халық біріксістерін көстіп, асынық-сынық шымдарының сұрғыларын үлгілерінің қады бүк баршағы. Кумбарыға келгенлер Аңжулалдың тамыр біргіз, Мадырдың мүйістар, Бесқым жабашылықтың алтынгүн, Шолбан, Палық суғыдан қазы, Шория Пилтер алды. Марығыны бастер алында қысқыжық фильм көзділген. Шарылдыған ол писатель Иван Штыгашевке. Шоршының саблық олғы үренің бер 100 жыл тұлшы. Ол Библияны пост тіліне тілбестен, аз бұқы түстерінде өткен араласқан ұлық тұста ол абыс болған. Тегі жылды тастып айма аның 155 жазын алғым танықтерға пеуін түтші. Бумараның араласылары бостарының ойынларын көйсеткенер, көздігілер темненер. Шапсық болған көріп аларға епістінде тұлдынжан әтіс қамысты. Сор тілінің сығарылған кенегаларыны. Ыр тақпақтың шайылғаны, телбіктерінің салылғаны шоны өдек шапсытқан. Позымның төрен жерінің сарынларын ескінді. Істімді, конечно, істім жарқы болчы. Пречерінді күштіг, пречерінді аричық ашырғастыг. Бумарығды шорылының қады сен асықынар, Камчатка жерінің келген Камчыдалчының қыстары. Олар өдек кішек сандық шонларының санына кіршеді. Демір қолыс бастыры постарының көгілерін шетіп бергенер. Езік аяз салғыстарына тұрпықынар. Шылдың жылға шоғырлар біркістерінің ойын көздер ұстары өссе. Олар басқа шерлерзер шөріп, постарын көздер, басқаларының ұғырын шелер. Біздің шоғырске әпшенілер и Бурятия шоғырғынлар, анды международный фестивалер ғаның арысағанчам. Чон курсын хайдық біздің чонур, кичичик чонур бар. И ұрғынсынлар, олар чорчалар, история изучать болчалар, көтірчалар. Олғыныр курсын и пісіндік ұлып черді чүтіп шапс хакасия атылча. Мінді позның праймер традиция обычылы піс оларды изучать болбызыз, піс аны пілбізіз, кем аның пілір. А мінді піс чүтіп шапс бұоқ черпісті көдірі. Бұоқ черпісті азырар. Бұл көздік марығының шеңісіз болыпсы пісқым жабасолықтан келген алтын күн пірекістің олғанырының элеган өмезі. Амында олар Хакасияның адын, Сибирдегі Рахы-Восток тақабазы алтындарқы кішік сандық шонларының алтыншы фестивалінде арашылырлар.